No, ta p'esei e lei di nos ta papia di 35%. Bo mane den e voorzijruitennan. 35%, pasobra nos sinta bin manera ku ta pasa bo ta haña glasnan pretu pretu ta kuri, un hende ku un stul sintá te patras e ta wak den e e glas patras eigenlijk bo no ta mira e sintá ei, pero nos ta bai tambe foral ora nan ta papia polis ta papia ku hende si glas skur nan ta mira hopi atrako a demostrá ku nos a mustra kuantu nan ta ta nan por a demostrá kuantu el a subi. Nan por a demostrá kuantu el a pa, un por a demostrá nada. I ademas no lubidá, e polisnan ku nan a tira na Santa Maria no, un den meneer ku ta tira nan tabata ta sintá patras ku glas skur, so patras bo glas si por ta skur, anto dilanti tabata blanku blanku nan a baha e e e e bentana tira e dos polisnan ku un di nan te ta na kas te hasta dia djawe. Awor, si e pueblo no tin mag no, e politico si tin mag tin su glas skur, e gobierno of e minister si tin mag kuri den su auto ku glas skur, kiko ta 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 discrimina nos ta discrimina nos pueblo pasobra ora bo tin ku bai buska bo voto si bo ta bai sin glas skur, sin beveiliging na pia den pueblo pa bo baña bo votonan. Anto awoki ku bo ta sinta einan bo ta bisa ami si ta haña glas skur anto abo no. Si bo ta malu bai puntra ontheffing. Bo sa kuantu ontheffing nan ta dunando? Pakiko legalisa e koi? Boneiru ku ta parti di Hulanda, Hulanda mes a 55. Parti europeo. Boneiru a siel e 35 kinan. Bo koe Merka tur e menshoná un estado na Merka tur ta bou di 30, 35, 31, 32, mi por menshoná bo mai 20. Ki falta nos? Duna e pueblo lokual ku ta e pueblo ta tin derecho riba dje. E lei di glas kura aki ta un kos bon pa e pueblo.